Madamadata nga nakatutok iti mata iti lubong iti mangyari diti Russia kan iti Ukraine iti Europe. Nginmi na ti kurudo, nginmi na ti amin nga magatang kapusta iti nga issue nga mangyari di ruar. Naraksyon iti nga sitwasyon kapusta hantay mo no nya ti kakastana dagitoy ken paset na diti okasyon iti padto iti prophecy ni Apo Jesus. Now, one thing for sure ada iti rason no apay nga kasto iti mangyari jay. And while iti lubong ket nakatutok ti matada iti sitwasyon iti gubat iti Russia ken iti panangsakop dati Ukraine. Kat kumot nga ilansa iti puso ken panunotyo iti panangsakop ni Apo Dios iti Europe. No kasatno nga indano na ti mensahe ken ebanghelyo iti Europe. No kasatno nga sinakop na iti nagadunga tattao diti Europe nga kinagpaiso na nagadu iti imununa nga naisalakan iti banda ti Europe nga na din maanon da di Amerika. Na bendisyonan da iti nga lugar kapusta isu iti nagapuan dagiti nalatak ken nabakod ken matangtangan laun unay nga leaders ken preachers iti history ken theologians iti history diti Europe. Nabiti da iti nga agsapa kat ko nga makita yun no kasatno nga linuktan ni Apo Dios. Da iti ruangan ken kasatno nga sinakop ni Apo Dios. Da iti maysa nga lugar nga isu ti nagtaudan iti bendisyon nga dinmanon kadatay data. No kasatno nga linukatan na iti trabaho na diti Europe. Baban iti maysa nga babae nga isu ti immuna nga convert ijay Europe. Iti Acts chapter 16, 14, 15 daytoy iti portion paset ti kasuratan nga dito nga naisurat no kasatno nga sinakop iti Dios iti Europe iti ebanghelyo na. Kunati sa ti Apo, and a certain woman named Lydia, a seller of purple of the city of Thyatira, who worshiped God, heard us, whose heart the Lord opened, that she attended unto the things which were spoken by Paul. Daytoy iti account no kasatno kan sino ti first nga dinanon ni Apo Dios iti Europe, and that is babaan iti maysa nga babae nga agnagan iti Lydia. Kunati sa ti Apo, she is a seller of purple. Kat nangasawon dagito dagi fine linen clothes nga susaran dagi matangtangad ken espesyal nga tattao. Kat nangasawon businesswoman daytoy nga babae. Kat nangasawon ada iti influensya na daytoy. Kat nangasawon dagiti kliente na daytoy. Kat matangtangan nga opisyalis iti syudad iti Thyatira. Kunati sa ti Apo, here is Lydia. Maysa nga businesswoman iti Europe and isu iti nagrugyan iti revival no kasatno nga naidanon ti ebanghelyo iti Europe. Hangkwa mo no ay na iti pasutmet ni Apo Dios nga pangusaran kanyang tapno masindian iti ebanghelyo, probably iti uneg iti pamilya, probably iti pagtrabawan, probably no sino man nga tao nung adati insagana na kanyang nga sagidem iti biag na nga isu iti maidaanon iti minsay nga babaen kanyam just like ni Lydia. Masakop met iti biag da babaan ti panangidanon mo iti ebanghelyo ni Apo Jesus. Ituloy ti nga basahan ko na dayay who worship God. Here kat maysa nga relihiyosa nga babae. Kunati sa ti Dios, naayat isuna iti Dios. Namada iti maysa nga banag nga dati kurang kanyana. Kita nyo dayay, he heard us, dinengeg na Apostol Pablo. Daytoy laeng iti wagas tapno maisalakan iti tao, no dengen na ti sao ti Dios. No hana nga dengen iti sao ti Dios, haan nga maisalakan, awanan ti dadu, maisungak ko na kasatno nga manghegda, no awan ti mapan, ken kasatno nga dati mapan, mangikasaba, no awan ti mang back up, ken mang suportar kanyana. Ni Apostol Pablo, ito niya ti account nga kunana, daytoy nga Lydia dinengeg na. Napan Apostol Pablo ket dinengeg na iti sao iti Dios.
Indalan niya po Diyos nga ijay tsimpo ti panagunag na Apostol Pablo ijay Europe. Daytoy nga tsimpo. Masabat nininsagana na ti aldaw nga mangngeg dayti tao nga ni Lydia iti minsay ti ebanghelyo nga idandanon ni Apostol Pablo. Anya ti minsay nga indanon na? Mensahe ti ebanghelyo. Ket kunana diti whose heart the Lord opened. Kitaan nyo diti Religyoso isunan. Ngamhan pay nga naluktan iti puso na iti ebanghelyo. Apay mabalin gayam diay? Mabalin gayam nga ti maysa nga tao ket mamarkaan ti kinarelihiyoso nga kanayon ti misa, kanayon nga gararamid iti nagsasaya at namhan pay gayam nga naisalakan. Daytoy ti maysa nga classic example iti Bible nga pangkitaan tayo nga relihiyosa unay isuna ngamhan pay nga naluktan iti puso na nga maawatan na iti ebanghelyo ni Apo Isus hanpay gayam nga naisalakan. Dijay ti issue di Isaiah chapter 64 verse 6. Dijay ti issue di Matthew chapter 7 verse 21 to 28 nga apay nga Apo Dios. Relihiyoso kami madam nagaduti nararamid mi nga activity di church apay nga adati kami impierno. Umikat kay ti isang wanak hangkwam amuda kay awan ti relasyon tayo. Da kayo nga nagdadakas. Could you see the point? Nga babaan iti panagbalin nga relihiyosa haan kan awan ti maitulong na dijay nga ti maysa nga tao ket maisalakan. Kanada ti kat nga siputan. It was the Lord ni Apo Dios tinanglukat iti puso na. Dumag testimonya tayo katibaga tayo. Linuktak ti puso kung panunot ko. Linuktak ti panunot ko iso nga nagdengag. Amoy no apay nga nagdengag isuna. It was the Lord who appointed di aldaw nga di ngad maydanon na Apostol Pablo isuna. It was the Lord nga naawapay nga naawatan na ti ebanghelyo ket nagsubmitar ket nagpasakop isuna iti ebanghelyo ni Apo Isus. It is because ni Apo Dios tinanglukat iti puso ken panunot na. Haan nga gapusta smart isuna, haan nga gapusta business woman nga nalaingag panpanunot isuna. Apay nga naawatan, apay nga dinungog na, apay nga nagpasakop isuna di mensahe ti ebanghelyo nga indanon na Apostol Pablo. Amoy na apay, it was the Lord ni Apo tinanglukat iti puso kan panunot na nga maawatan na iti ebanghelyo. And kunana pay, that she attended, inakseptar na dijay. Nagtao diti puso kan panunot na. Inpudno na tingiwat na nagpasakop isuna dagi nangeg na nga inbingay na Apostol Pablo anya tinbingay na Apostol Pablo. The first nga bingbingay na Apostol Pablo no may ti maysang lugar ket ti mensahe iti ebanghelyo. Anya ti ebanghelyo ni Kristo natay naikali ket nagungar ket umanay dijay nga mangisalakan iti maysa nga tao. Ngagbabawi ken anayon na dijay. Dijay iti kanayon nga kaskasabay na Apostol Pablo nga umuna nga irandanon na iti maysang lugar nga panadandanon ti ebanghelyo ni Kristo. Sino tinaglukat ti puso kon panunot? Han nga gapusta naglawag gamin pastor. Ada dagiti comment nga mangeg ko ay naglawag ti kastam nagkasaba. Ag isamaklang ti panunot ko ket kunak tumagadak kan iti panunot ko ket kunak lang iti Dios. Apo Dios sika tinaglugat, sika tinagtrabaho ka dijay. Ti makikita ti tao ket naglawag ting kastak na eksplikar nam ti kinagpaysuna. Tapok lang di sao nga rumnumar itingiwat ko. Sika ti rason apay nga nalukatan ken naawatan na ken nagpasakop ken inakseptada ka nga manubot ken mangisalakan na dagiti audience kanagiti. Tinaramid ko lang nagsao nam sikati nang lukat ti puso kan panunot da ken nangisagana ti ustungal daw nga mangeg na dagiti nga mensahe ket natignay da sikati nagtrabaho diay haan nga siya awan ti mailastog ko. En kalpasan ni jay the manon di 15 and when she was baptized in their household she besought us saying, if you have judged me to be faithful to the Lord, come into my house and abide there, and she constrained us. Daytoy ti panakabautisar.
Han nga makaisalakan iti bautisar. Iti panunot ti Hudyo, iti panagbautisar ket dayta iti proseso, iti sapata, iti sangwanan iti Dios iti maysa nga tao nga pamamapan iti maysa nga pamati. Nagrabaw ti panangkita tayo ti bautisar tata. Nagpatingga tayo lang di ko natin nga irepresentan na ti panakaisalakan mo. Idandanon na nga sikat maysa ka membro ti church, nagpatingga tayo jay. Ada ti kurang nga masapul nga may simpa tayo. Ngayon may simpa kada tayo. Ngayon tayo iti panakaawat tayo, iti panakabautisar. Nga di jay kat sapata. Nga si kang agpabautisar hamon lang ibagbaga nga naisalakan kan, isimsimbolo na ti pamatim nga inawat mo ni Jesus nga manubot kan mga isalakan mo. Ipakpakita na mo ti panagbaling nga membro iti church nang tinadagdagsan nito ti bautisar kat sapata di jay. Nga nyaman ti mapasamak. Aslo nga usto ti taktakder na dayta nga simbahan. Nga taktakderan na ti kinagpayso. Takderak dayta nga trabaho ti Dios. Takderak dayta nga trabaho nga naidanon dito ay wanak ti jay. Ay wanak ti reputasyon iti Dios. Ay wanak ti mensahe iti sao ti Apo. Ay wanak ti ebanghelyo dagiti adipan kan kakabsat nga inted ni Apo Dios nga pakay ngayonak. Ay wanak isuda. Di jay tikat na sawan ti bautisar. Makita mi ti repentance, dayta ti pudpudno nga ebidensya ti panakaisalakan. Kunana, ada ti balay ko, ada ti pamilyak. Mabalin kadi nga dumanon kayo, kadagyan kayo pa dito. Tapno madanon ka maidandanon pa iti kasapa. Kitaan nyo, ti genuine, nga ebidensya iti panagbalbalo iti puso na. Kaya't na nga may salakan ti pamilya na. Mas dawak ti nga tao, awan pakialamdan ti pamilyada. Naganon ti nakitkitak nga awan ti pakialamdan nga mangeg ti mensahe ti panakaisalakan dagiti pamilyada. Dagiti bununa ket malagip ko kunada kanyak hanmi nga kasapulan dagiti record mo about evangelism ti pamilya mi pastor ta nangegdan amudan. Ket naumakan nga mangidandanon. Si bibiyag da pay lang. No natay dan aket. Anya ngay nga ron, kat handang inawat ni Apo. Anya ngay, handang napili ti panakaisalakan. Nung si bibiyag da pa lang, masapul nga danunan tayo. Kuna mahanang kasapulan, dagiti nga mensahe nga mangdanon ti pamilya. Anya mo tunday tang utak. Nagano ti mangidanda, nagnagan, iti simbahan da, iti evangelist, missionary. Naman nga iti mission da, handang to pa'y may dandanon ti mensahe, ti adu nga tattao. Sayang nga nagan. Sayang nga nagan nga haan nga may bibiyag iti leaders kan iti kongregasyon. Nagsayang. Kapsat da iti mensahe, kanda iti tikat ng baka na kayo. Kasjay nga sinakop ni Apo Diyos iti Europe. Babaan iti maysa nga babae nga insagana na diyal daw nga dihay. Linuktan na ti puso kon panunot na nga nawatan na ti Ebanghelyo. Nga dinangeg na ti amin nga mensahe, nagpasakop iso na ti Ebanghelyo. Pinanaknakan na, nga iso na kat pudpudno nga naisalakan. Babaan iti sapata, iti panakabautisar, ken tarigagay nga mangeg dagiti pamilya na ken kakailyan na. Iti mensahe iti Ebanghelyo. Dijay nga nasakop iti Europe ti Ebanghelyo ni Kristo. Tata saksakupan ti Russia, sabali nga panangsakop dijay mangyari. Namdaruwa sa time ti ima ti Dios. Dahil ti Europe nga na ito'y pinansin mo't gayam ka na dahil ti plano ti Diyos dahil yung lugar. Sinakop ni Apo Diyos iti mensahe na babaan kina Apostol Pablo. Manumat nga ta iti biyag nga usaran iti Diyos iti biyag mo nga sakupan na iti Ebanghelyo. Mano nga tanga biyag, ti maidanon ko iti Apo. Kapsat, no hangkapay nga naisalakan. No sigakat hangkapay nga nagpasakop kini Apo Diyos. Ti Ebanghelyo ni Apo Diyos.
ada iti impyerno agururay kaniya. Dagiti tao nga sinakop ti ebanghelyo ket isuda lang iti tao nga maispal iti dusa ti impyerno. Ngem no ti maysa nga tao nga hanga nasakop ken hanga nagpasakop iti ebanghelyo ni Cristo nga kurangan na ti trinabaho ni Cristo di krus. Nalawa ken nawaya ti ngiwat ti impyerno nga agururay. Nga madadaldan to iti tiyempunan. Kabsat no naisalakan kamatan. Pangususaram ti biyag mo. Mano nga biyag. Ti maususar nga madandanon iti biyag mo nga sinakopen ti ebanghelyo. Bakawan pay. Ada ti wagas tapno masakop da ti ebanghelyo. Babaan ti testimonya ti biyag. Babaan ti panagsao da tangangiwat ti pudpuno nga ebanghelyo kanyada. Babaan ti tracts. Babaan ti panangishare dagiti nga mensahe ti panakaisalakan. Babaan iti film showing. Babaan iti surat, letter. Babaan iti painting. Kabsat. Abang dengdengem kan kitkitam no kasat no nga saksakupan ti Russia iti Ukraine. Kaat kung ipalagip kanya. Niya po Diyos, dita Europe nga banda. Adamat ti kasuratan, iti libro ti Acts chapter 16, nga sinakop na iti Europe ti ebanghelyo. Babaan ti adipen na, kan babaan iti maysa, nga babae, nga agnagan ti Lydia, kanda iti pamilyana, ket babaan ni jay, adu ti nakangeg iti mensahe iti panakaisalakan. Sikamat nga takapsat. Manumat nga tati tao nga masakop ti ebanghelyo. At panunod tayo. God bless.